Khulumkha tei sari kaham jotono no hor se wngwi tongkha. Tini ani live phaimani sal kwdwngmani pore tini ang live phaimani reason hwnkhe kaisa se. Tini ayang ayang gana gini Tripura hao tamo tamo wngwi tongkha, omorokno kisa salainani hinwi live phainai mata share khainai rok tamorok uansuk. Chwng hinkhe chwng saimanna salsa swkang je chini MDC Bidyut Debbarma, YTF, TWF rokno chosma thugo, Apple mobile twio, omo hai rok samani. Hinkhe mane omo hai khe bwrwi rok hinwi sao ah jaga o, TWF ni bwrwi rok. Hinkhe mane khoroksa bwrwino tola khiklaina thangwi sak sak se tola khiklaima kwlaio bo. Mane bini bo ma baba tongna, bini bo bihik tongo, bini mwnai tongna, nini bai tongna. Hwnkhe bo bwrwi rokno down khiklaiwi omo hai khe kok sao je TWF ni bwrwi rok. Sak sakno aswk khe tola khiklaio je respect rwnani hinwi kwrwi kha ah jaga o. Chosma, chosma kosom thubo, mane o jaga o tamo sana nai chosma kosom thubo, chosma thupmaya haida suru TWF ni bwrwi rok simi da chosma thupna, chosma ba bebak jaga o no thubo. Satung hinkhe ma thupnai no, aro je rang chawi, a rang bai no chosma paio a kok ya ble. Hwnkhe ba nwng niji thupna muchung khe ba nwngbo pai thup di ta, buino thupmano tamo le kena nang ba chosma thupma rokno. Ya, omo hai ta. Hinkhe je sao election ni swkang hinkhe recharge khaina se rang kwrwi kho. Mane omo hai tangwi sakha na je tabuk hinkhe gari dam dam ni pai pho, mobile bo iPhone rok pho, Apple rok pho, amo hai rok sao. Chajak ya, buino paimani chajak ya hinkhe ba nwng sak sak bo paina di ta, tamoni le buino bui paimano aswk khe kena nangwi ma sakha ba. Gari kana muchung kha hinkhe nwng niji bo paina har di. Bui pai phano tongo ni jani jati je pharima bai, omono to nini satai kwrwi bwle. Haino se ADC o direct fund phaiya, fund kisa pho se phaiya. Aroni bisingo nwng khoroksa sijak nukjak borok omo hai khe comment pass khaima bai to wngya bwle. Norokni to sorkar tongo, norok se rwna nango. Chwng joto Tiprasa bwle, hinkhe Tiprasa bai Tiprasa no kena nanglai to kunu lab kwrwi bwle. Nwng tak tam sanai, tabuk buini no sana thangya, nwng bo bukung bara no, nwng bo Tiprasa no, hinkhe o jaga o party tor kukya, party no nwng aside se ma toninai. Party no kotor swnamwi tamo lab ba, nwng to nini borok se bwskango. Nwng jodi nwng hamkhe nini borok no hamnai, omo hai se bwle, omono uansuk di ta. Nwng nini borok no tola o aswk khe down khiklaio, down khiklaio party no kotor swnamwi. Omo hai khe kok ta sadi ta bwrwi rok hinwi, mane TWF ni bwrwi rok. Omo hai hinkhe nwng insult khaima kwlaio. Nwng khoroksa sijak nukjak borok, khoroksa MDC tei omo hai samani chaya. Je pharima bai gari phano pailai thung, bo chosma phano pailai thung, bo Apple mobile phano dui tinta twi tong thung, ani pharima bai se ang pai bwle. Kok to omo se bwle. Nwng phariya khe nwng ta phari, nwng kena nangjak kha hwnkhe ba nwng paina hadi. Nwng Scorpio gari kaimaya hwnkhe ba nwng abo gari phano kai tongdi, omo hai se bwle kok to. Hinkhe amo hai khe je comment pass khaikha, ekdom useless comment pass khaio abo. Kunu kaisa important boya, highlight o tongna bagwi comment pass khaima hai. Naisugwi maya ta kena nango hinwi mano, short form saka hwnkhe. Omo hai kok saka hwnkhe kaisa borokni sentiment no hurt khaimano kwlai bwle, sentiment no hurt wngo ta. Emne bo chwng chini bubagra, chini bubagra aswk khai samung khlai tongo chini bagwi, aswk khai chwngno chini bagwi bini property rok bo phal rwbaikha, rang phansi phaiya, kunu phansi maya, bo bini sakni bini rang no rwui se chwngno help khaio, chwngno chubao. Bebak borok sori hamya wngkha, hwnkhe no bubagra no call khai rang sano. O yang ni phai maya, hwnkhe no bubagra aro bo help khaio, ayang bo help khaio. Bubagra sak saichung le bwswk rwi manai ba? Norok sai se man tongo. ADC o direct fund phaiya, fund se phaiya. Hwnkhe aroni bisingo omo hai khe comment pass khailai to. Chwng sak sak buini dophano sana thangya, chwng sak sak dopha se chwng swklwk lai tongma kwlaio. Kok amo se. Hwnkhe chwng jotono sai mano, chini bubagra sak baithang o dino jephru Governor o, Governor House o thangphuru, ah jaga o Raj Bhavan no bwskango appointment manya wngwi bubagra sak baithang satung giring giring. Ah jaga o aswk pis kutungo, lama kutungo achugwi, achugwi bo tangwi, mane bini kunu kam kwrwi do Tripura o phaiwi. Bini jaga bo, bo AC o aram se tongmano nogo, kaham khe thuwi chawi tongmano. Phiya ba bo tangwi Tripura ha o phaiwi bini borokni bagwi fight khaiwi bo aswk satung kutungma o pisa achugwi tongna. Uansuknani kok tongo o jaga o. Onek uansukjaknai kok tongo. Bubagrani nainai khe tamo kwrwi tongba? Bubagrani jotono tongo. Phiya ba bono bujinai kwrwi. Chwng nugwi tongo, sal tamo hinai kisa kisa din swkang, koyek din swkang rok chwng nugwi tongo je Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha. Omo hai rok, omswkta poribar BJP ni bana rom phaikha hai erai rok sao. Mane ang a borok rokno ta romdi hinwi sanani thangya, haiphano nijini thani bo uansukmung tongna nango. Hoitoba sajak khna chini borok oro hai kaham kaham khai omo mannai, omo mannai, omo baino Tiprasa rok khai methepjago. O kisa misa nok riwi rwnai, rang rwnai, norokno toilet bathroom swnam rwnai, omo hai sawi no Tiprasa rok khai kha methepjago. Akon chini Tiprasa rok kwrwi kwbang, kwrwi mang kwbang. Hwnkhe bo borok je jaga o bongni nugo aro no thango, omo hai se bwle kok to. Hwnkhe aro tamo hin se sasinai. Aswk hanang pinang khaijagwi tongo, chini ha twrwk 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 khe sekjagwi tongo. Twrwk twrwk khai ha kesep rwrwk, kesep rwrwk. Aroni bisingo tabuk nwng khoroksa Tiprasa twtwi nwng alada party khaio hwnwi nwng comment pass khaikhe, abo nini khe chamung da kwlaiba? Nwng bo Tiprasa no, nwng bo o Tipra ha o no khopjago, nwng bo oroni bwsa no bwle. Nwng alada party khai hwnwi to nwng tei kaisa party ni borok nini Tiprasa no no nwng dem khe kwlaiwi kok samani amo to wngya bwle. Phiya ba bujina naiya a kok rok keb phano. Ang uansugo waisa uisu, ang onek cherai kho hwnwi mano, ang bo cherai no kho. Ani boyos onek kom kho. Phiya ba ang ani ha dophani bagwi ang aswk khe samung khlaina muchungo ang. Ani je mansak ang khlaiwi bo tongo. Ang khlaiwi bo thanai ani full lifetime no je mansak ani je pharisak ang khlai no thangnai. Dorkar nang khe langma ri khe langma ri mannai, omo hai se bwle kok to. Hwnkhe ang se khlai tongmano hwnkhe ani slai okra sinai nuknai teibo tongo. Chaya no chaya hwnwi direct sana kok si. Aro kunu kok salai thai se kwrwi je omo hai, omo hai, omo hai hwnwi. Chwng nugwi tongo, chini script bo chwng choose ma khaiya. Chwng chini script no bo chwng choose ma khaiya. Mane chwng tamo bai chwng chini kok no swi, chini kok no swi chwng comfortable, chini Kokborok kok to chini si bwle, chini Tiprasa rokni bagwi si bwle. Hwnkhe chwng chini kok no bahai khe swinai, bo script bai chwng comfortable wng, omo to chini upor se depend khainai. Chwng se choose khainai bwle, chwng je comfortable, chwng alada, tamo chwng omo Devanagari da hwn, a script rok bai kunu phano swi se man glak, chwng comfortable ya hwnkha hwnkhe chwng bahai khe swi manai ba, a kok se bwle chini kok no chini ichha o khaino tonna nango. Swimung wngthung, kok wngthung, jesa jaga phano tabuk kok khai hai se. Jesa phano chini Tiprasa rokni manthai no kwcha rwnai nini Tiprasa no. Sorkar o achugwi tongnai borok rokni bisingo no tongo nini Tiprasa no. Borok no nini manthai manliya, kok khai omo se suja kok. Manthai aro no kwchao, uansukna nango ta. Ama abono kwchariyaui gosiui rohor khale tamo wngba, gosiui rohor di ta siring siring. Nini Tiprasa nino hamkrai wngnai. Main chini Tiprasa ni problem o tamo problem tong, jotono saimano. Tamo saiman je chini kami kami Agartala simi je smart city hinwi hinjak le, jotono obab kwrwi Agartala o naina khe. Current tongo, twi tongo, oma obab se kwrwi kunu phano aswk available. Hwnkha hwnkhe uansuk di. Para kami bising bising thangwi naiwi twi swrapjani twi nwngna se aswk khe kosto ma khaio, twi phondo kwrwi. Twi se kwrwi hinwi mano, lama kwrwi. Hwnkhe lama se kaham kwrwi hwnkhe ah jaga o bahai khe sujug subida sogwi nai, gari rok bahai khe sogwi nai. Gari lama kaham kwrwi, lama kwkak mukak, lama kwkak mukak le bachiri di, lama se kwrwi hinwi mano. Hospital kwrwi. Kami bising bising hospital kaham kwrwi, hwnkhe borokni problem o hospital kwrwi phuru borokni problem, borok tabuk onek hamya wngwi tongkha, sori hamya wngwi tongkha, ekdom urgent hospital gana o nangwi tongkha. Hwnkhe aphuru borok hospital bo thangwi manya, abono Tiprasa rok khe kwlwgo teibo. Nwng Agartala simi hospital kotor kotor swnamwi rwkha, doctor kaham kaham tongkha. Borok aswk para bisingni borok to phatsa nwng Agartala o phai manani kok ya. Abo aroni bisingo lama bo kwrwi hwnkha hwnkhe. Omo se bile kok to hospital kwrwi, school kwrwi, cherai kotor, cherai kaham kaham porina muchungna. Baksa pora no ta pora tamono hwn phano siniya no school kwrwini bagwi. Hwnkhe aroni, aro school se kwrwi hwnkhe a cherai rok bahai khe bongni future no bright khainai ba. Oroni usuk uansukha hwnkhe se samungo se kok rwui ma paio, samung ma khaio, cherai cherai o samung ma khaio, cherai cherai o sujug subida manya ni bagwi bohok kisisa supungna bagwi kam ma khaio. Omo hai kunu pora o kwrwi khe education amo hai kheno kwmao para bisingo hwnkhe tangwi para ni borok rok kaham khe poriwi maya bo kwbangma kuna kuna para o thangwi naidi pora, pora jinis hinwi kwrwi para bisingo. Thikno koyekta Agartala gana gini ba ayang o je gana gini tongmani, aro simi nini school tongo, hospital tongo, amo bai tongya bwle je Tripura develop wngo hwno. Tripura develop kunu dino phano wngya, o se wng khlaijakya. Kok bai se saui paio Tripura no develop khainai, nini Tiprasa hamkrai ni bagwi khainai. Thangwi nai di tabuk bo twi se ma nwngnai kwrwi khoroksa bo, omo hai se twi se ma nwngnai kwrwi nugwi se tongo. Twi gola kaisa para rogo to gola rok use khaio. Gola kaisa supungna bwswk kosto khai khalai. Hwnkhe naidi ta uansugwi. Bwswk khai chini Tipra ha o chini Tiprasa rok swklwkjagwi tongo, twrwk twrwk khaiwi. Kunu sana se hamliya tak saka hwnkhe siplai omo hai hinwi hinjagano. Phiyaba waisa wuisu ma sao, nwng ano hamya phano hwn tong di, kubui kok kwkha phu. Kubui kok no ma sanai. Hospital kwrwi, school kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi. Para o omo ni bagwi no develop wngya. Para o kisa phano develop wngya. Chini ani nijini para ni kok no sasino. 2010 o se chini para o puila current sok paio. Aboni swkang hwnkha hwnkhe, aboni swkang hwnkha hwnkhe ongkosi tamsing kamo hook line da hwn, amo hai naharwi se current rok use ma khe current kwswk kwrwi. 2010 o se current phaio, lama bo kwrwi. Lama bo 2010 da 2009 o se lama phaio chini aro. Ani para o ta. Ang niji sak sak agi o chati mwswngwi poriwi phaikha. Chati bai pori haikha current kwrwi wngwi. Hwnkhe naidi, ang khoroksa borok, ek somoyo amo hai khe poriwi phaiwi ang tini kwpal kaham bai ang tini pora paikha hinwi mano. Je ani muchungma ang khlai tongo tabuk. Hwnkhe ang haino kwbangma borok para bising bising tongnai, kwbangma borokni no imang tongo. Je tamo hwnai, mane imang tongo, porina bagwi uansukma tongo, amtwi ongko tongo je, tamo hwnai, borokni unique skill rok phunuknani bo muchungo, phiyaba sep manya, sep se rwjakya, akon sep le bahai khe rwjaknai, para bisingo kunu se kwrwi hwnkhe. Je kisa chuknai borok rok simi se Agartala phaiwi poriwi mano, baire o thangwi poriwi mano, out of state, out of country thangwi pori mano. Phiya ba para bising bisingo thangwi naikhe bwswk se khairokma singcha. Watwi phaikha hwnkhe nok tongnani jaga kwrwi. Watwi phaikha hwnkhe kisa phano nok tongnani jaga kwrwi. Abo wansuk, abo wanama singcha. Nukhung, nukhung kwrwi watwi manjagwi ma tongo. Waisa phuru chwng khoroksa nanani video nukha je watwi phaiphuru, watwi phaiphuru, sorry, mai chama se thaichuk bwlai, thaichuk bwlai kwlwi bai mai chao. Mui se kwrwi bini. Hwnkhe wansuk di. Bo mane a nana khoroksa, bo mai chamani se mui kwrwi o mai ma chao. Bwswk khairokma singcha chini Tiprasa rok, omo hai koi jona tongna? Tabuk ang media khai tongo hwnwi ang sajago je nwng media da na nwng politician. Ang kunu media bo ya, ang kunu politician bo ya, suja kok obo. Omo hai question ano kunu dino ta khaidi je nwng media da na nwng politician. Ang media bo ya, ang politician bo ya, ang as a Tiprasa kok sao. As a Tiprasa kok sana to kunu dino phano wngko ya bwle je nwng media khaio, nwng politician khaio, nwng omo hai khaio, omo hai, omo hai sawi nwng sak sakno tola ta khiklai di, nwng nini Tiprasa, nwng sinijago nwng Tiprasa hwnwi no. Norok ano hamya phano wansuk di je, o borok media khai tongo wngwi tangwi omo hai kok sa. Ang media bo khaiya, ang politics bo khaiya, ang normal Tiprasa borok, aboni bagwi ang omo hai kok ma sao. Chajakya khe ba nwng ano ta nai di ta. Nwng chajakya hwnkhe ano ta nai di. Aswk no ani khe suja kok se. Ani dophani bagwi, hamkraini bagwi kok samani ani chaya tongkhai ba ano nakar di, phiya ang ani dophani bagwi ang thwiyasakno samung khai thangnai, thwiyasakno sawi thangnai. Ano dorkar nangkhe jeswk phano hamya hwnwi, jeswk phano hamya hwnwi hajar ta phano sai tongdi, ani kunu problem kwrwi. Phiya ba ani dopha ani bagwi onek kotor kuk. Ang tangwi hor sal chaya nwngya karwi dophani kaham hamyano phunukba tangwi ang ani dophano onek hamjago. Nogo achuk tongwi comment rwma bai wngya. Onek jona borok rokno kisa khaino comment rwlaio, nwng media da, kisa khaino text khailaio, unknown, nwng media da na nwng politician, politician wng thangsidi, jodi dophani kok sana no wngkha, dophani kok sanani bagwi kunu politician wngnani nangya. Ang ani dophano hamjago, ang ani dophani kok sanai ta. Tangwi ang kok saya tongnai ba, ang Tiprasa bwle. Nwng saimaya khai nwng ta sadi. Phiya ba bui samano demotivate khai ta khaidi khaisi. Ang always no, every time no, ang jephru jephru ang ani dophani bagwi kok sao. Jephru phano omo hai khe kok swngjago je nwng kwbangma unknown borok to text no khaikha hwnwi mano. Boro number man saimaya ani. Ano personally ani WhatsApp number ano text khailaiwi sanai, nwng media da pho, nwng politician de pho, na nwng de politics o hapsidi, motha supporter, amo hai rok hwno. Are, ang ani dophani bagwi ang kok sanai, nwng ano je saphano wansuk di, je saphano nwng ano hwn tong di, I don't care. Omo se suja kok. Norok tabuk Tipra Motha no sao. Hai rai Motha party khe omo hai, omtwi Scorpio paipho, omo hai paipho, Apple mobile twipho. Are, jephru 25 years, 25 years CPIM rok tonglangkha. Aphuru chini mungsa hamkrai wnglangya. Tabuk chini government o BJP achukjak. Oroni bisingo Agartala Smart City hinwi swnamnani sajago. Kwbangma wngkha phaio, but borok ADC o direct fund rohorna khe tamo wngba? Sao, norokni Motha biko, biko bwswk develop khaikha, bwswk para kami o ongkokha, develop khaijakha, beko omo hai rok. Actually, omo hai sanani dorkar se kwrwi. Norok sai se man tongo, ADC o fund se phaiya kho. Hwnkhe le bahai khe nini saichungni pocket ni rang karwi se nwng to develop ma khainai bwle. Hwnkhe nini sorkar tong tongo, nwng develop khaidi ta nini Tiprasa ni kami amchaino nwng develop khainani nini bwsakni thwi le bwswk thangbo. Kisa khaino Motha no target khailaio, hai erai wng salaio. Are khorok omo haino target khainani dorkar se kwrwi. Sai se man tongo, phan phaiya. Tangwi chirik laiwi, ongko laiwi tongba, tangwi daily daily nugwi se tongna koi ek din swkang chini bubagra, jephru jephru agi gathering wngphru rogo chini bubagrani mukti kwlaio, chini bubagra sak nangya khaijago, dagarjago. Omo ang kaisa sawano. Sal kisa swkang ang Facebook o nugo da, scroll khaimang khaimang nukmani, Bangkok de wngkha Thailand saimali ah jaga o. Je borokni bubagra, bubagrani bosongno bo bubagrano hwnjaknai. Every, jephru phano bo bubagra wngthung, wngya thung bo bubagrano hwnjaknai bini bongso hwnkha hwnkhe omo hai se kok khe. Bwswk khe respect rwlai. Abono nugwi ang uansukha, chini Tipra hao hwnkhe chini bubagrano, o, bono, mo boroni o swkangni phaiwi oro Kokborok Kokborok maya bubagra wngwi sak sakno hinwi tongphai hinwi salaio. Are, bo bubagra bosongni, chwng saimano, bo bubagra bosongni bwle, bo bubagrano hwnjaknai, bo bubagrano. Chini bubagra khoroksa tongwi se chwng tabuk. Chwng tabuk kisisa phan mano chini khorangno biharnani, chini khorangno tisanani, buino phunuknani chwng phan mano. Chini bubagra khoroksa jephru kwrwi wngwi thangano, aphuru se naidi chini dopha. Taisa khe aphuru hwnkhe nwng Tiprasa bwle, nwng boroni phai Tiprasa ya, nwng oroni kusu kutul di Tipra hani hinwi aphuru khe rwkhlaijagano, aphuru se siwano norok. Ta bubagra khoroksa tongma bai se chwng kisisa phano 100% ni bisingo 1% phano chwng phan man bwle chini dophani bagwi kok sanani. Aroni bising norok kok banglainai, kok khetek khatak salainai, omo hai tongya bwle nwng nini dophano swklwgwi kunu phano manya, omo kaisa kubui kok. Kisa khaino Motha party no hwnkhe target khailaio, hai khailaio. Amo hai kaisa party no kunu target khaitai se kwrwi o jaga o. Tamni le dorkar target khainai ba? Tamni se dorkar target khaitai? Develop wngya nugwi tongkha hwnkhe ba nwng thangwi develop khai ridi ta, nwng to sorkar o achugwi tong le. Nwng to sorkar o achugwi tong le. Nwng thangwi develop khai ridi. Jodi nwng Mothani develop khaima nukya hwnkha hwnkhe phan rohordi, phan rohordi hinwi sadi ADC o. Onek jon borok tongo, onek jona borok tongo, kisa khaino salaio, hai irai, omtwi irai, are nini kunu satai kwrwi hai se, nwng aswkno nini, nwng bubagrano chajakya hwnkha hwnkhe please nwng a side no tongdi, ani live o bo nwng phaina nangya, nwng kutuldi oroni. Norok bwswk develop khailangkha nukha. Amo kunu sanani nangya, nono explain khaina bo nangya, nono justify khaina bo nangya. Borok rokni bo mokol tongo, khunju tongo, khwnao, nugo. Aro khoroksa nono nwng jesa phano sao hwnwi o kok kubui wngwi thangya. Hoitoba ani kok chaya wngwi mano, ang tini live o phaiwi omo hai kok samani ani chaya wngwi mano, ano nakardi chaya tongkhai ba. Tophano ang ma saka hai se kubui kok obo. Ang ma sao, because ang ani dophano onek, onek hamjago, onek hamjago. Omo ang explain phano khaimaya. Norok baksa borok to hinna, "O, omo hai sanai to kwbangma no agini simi no kisa khaino salaio, hamjago, hamjago, irai nogo achugwi live khaiwi comment rwlai simi hamjago, hamjago, practically khe khaiya," hwnwi. Ang practically bo khainai, ang practically bo khainai, ang kok bai simi saya. Ani tabuk je saktharma swk, ang tabuk ani je boyos ang saktharma swk ang khlai tongo. Ang future o bo khlai no thangnai. Norok muitu narwk dogo, ang hamesha no ani dophano, ani dophani hamkraini bagwi no samung khainai, because uansugwi naikha hwnkhe bebak borok no tongo, kisa phano gana gini tamo wngwi tong saimanya do, gana gini tamo wng tong uansukya. Phiya ba mane aswk tongthok ta chwng nugwi tongo, social media khulok khaino nugwi tongo, kisa khaino omo hai irai wnglaimani drugs rok nalaio, alcohol chawi, phegwi bulaio, omo hai rok mang nugo chwng. Mane chini future, chini youth se do, chini sikla sikli se chini future o. Hwnkhe o sikla sikli se future no kaham khaiwi naiwi twlangya hwnkhe ba chini future mwnakjak no bwle. Pura mwnakjak, ekdom mwnakjak, nahar naikha hwnkhe tini chwng twrwk twrwk ha sekjagwi tongo, twrwk twrwk joto jaga se chwng sekjagwi tongo, joto jaga. Taisa khe nwng, ang sakha na bwle puila bo sakha nwng rwkhlaijaknani bisi tonglak o Tipra hani. Bubagra kwrwi hwnkhe chwng rwkhlaino horjaknai. O kok le kubui. Bubagra kwrwi hwnkhe chwng rwkhlai se horjaknai. Nwng boroni phai se hinwi swngjaknai. Tabuk se sai tongo. Chwng kok sakhai kok logo hwnma hai kaisa kok muitu manwi phaikha tabuk sama o. Je agi o sal kwthang kwthang chini Dosramo guli kokjakmani. Jotono muitu to tongna o kokrok guli kokjakmani. Hwnkhe omo hai khe same khai, omo tak saka hwnkhe ani chaya wngano ang saliya, tophano muitu tongkhai, omono o kokno ta pokdi, sal kwthang kwthang chini pachjona, pachjona darasong kokjakmani, guli nangmani. Hwnkhe uansukdi, aboni pore chini mwnai Lahiri, Lahiri Debbarmano to jotono muitu tongbaino, chini mwnai Lahiri. Chini mwnai Lahiri Big Bazar o thangwi harassment khaijagwi last o suicide khai thwikha. Chini athukiri aro no kwmakha khoroksa. O sal kisisa swkang chwng tamsing khamo nugo chini da Biswajit Debbarma. Sal kwthang kwthang riphrigwi bujakmani. Taini dino newspaper o tamo hwnwi rw? Accident wngwi thwio hwnwi rw. Aswk khe video viral wngwi tongphano accident wngwi thwio hwnwi rw. A tihai jaga thangwi sogwikha. Chwng bom tihai jaga phai sokpaikha, abo ang sanani thangya. Norok nijino saimano chwng bomo hai jagao tini sokpaijak. Bubagra sao, ari bubagra bwswk chini bagwi khlai tong, bo bwswk chini dophano, chini mukumuno, chini hukumu mukumuno narwkna bagwi bwswk try khai tong. Aroni bising hanang pinang khai salai sinai hamya hamya, din bad kwrwi hamya salaimani. Tabuk no se nukjak kha o, ongko TWF rok, YTF rok hai Scorpio kalai phu, chosma thuplai phu, Apple mobile twilai phu. Omo hai ta. Aswk khe mane nini Tiprasa no no iko. Tabuk ang o kok sakha ba, nwng Nati Jamatia hinwi nwng sabo ang nono siniya. Mane nini o ang dophani kok samani ani chaya de wngkha. Nwng je ano omo hai hwnkha, bwtharna nango hwnkha ano. Ani dophano ang hamjago ang sanai ta, nwng hamjakya khe bo tongdi ta. Nwng tongdi hamjakya khai, nono kebo jabardasti khai na haiya. Nwng jodi kiri khe nwng ta sadi. Ang kibo kiriya, alabo lachiya ani dophani kok satani. Ang tini live sai se ang bwskango practically bo sai mano. Ani kunu apatti kwrwi, ani kunu issue kwrwi hai se. Agi bo sao, ang direct direct kok sanai jat borok, ang agi bo sao, ang ani dophani bagwi thwiya sakno, ang ani langmano rwnai, ani langma tongsak ani dophano ang kwlwgwi tongnai, dopha hamkraini naharmungo no ang kwchai tongnai. Kok khe omo se ani suja kok. Tei kaisa je kisa kheno o hamya salai thani. Ano baksa borok to hwno, chwrai siku, haino kok sao, ereng ereng kok sao rok hinwi hino. Post rok rwma nukha hwnkhe bo. O koyek din to bebak no boron ani number man saimaya, je manai rok da share khai rok saimaya. Tophano ani number o kwbangma unknown message phaio, message phaiwi sao je, main kok hwnkhe tamo ba? Ang dophani kok sana thangwi ani ichha se wngnai bwle, ang sana muchungo ani dophani kok ang sanai. Nwng sanai le sabo ba ano ta sadi hinwi? Ani dophani kok satani nwng mana khainai le sabo sagadi? Nwng ano na sinio personally, na nwng ani kunu kwlaio? Nwng chajakya khe bo chajakya, omo to joto borok individual bwle, joto borokni no personal choice tongo, ang tamno chajak, tamno chajakya, nwng sanai le kebo ya bwle. Kok khe amono. Mane, amswk khe hamya ta hwnlai di je nwng nini borokno no nwng tola khiklainai. Buini borogo nwng kunu dino nukya nwng tola khiklai kok samani. Dopha bai dophano ta swklwk di, kok khe amo se. Chini dopha je buphuru mwthangjaknai, chwng jephuru thansa tongnai, chwng thansa khe ma tongnai, kok khe amo je. Chwng kunu thamchi phunukyaui, kunu naislerma phunukyaui chwng hamjaklai se ma tongnai. Hamjagwi chini dophani hamkrai naharlaiwi, chini dopha bahai khe kaham kwrwngnai, chini borok rok bahai khe school, college nugwi mannai, chwrai rok pori mannai, para bisingo bahai khe hospital, lama, current rok sogwinai, omono se chwng ma uansuknai. Hwnkhe ani kok kwcharma khe amono, chwng jotono milogwi Tiprasa thansa khe ma tongnai. Nwng party no ta torjak di, bubagra bo sao, party kun dino nwng ta torjak di, nwng Tiprasa no, nwng Tiprasa, nwng nini dophano no torjakna nangnai, nwngbo Tiprasa no khopjago. Abono nwng nini dophano no hamjak di, angbo ani dophano no hamjago, ang always no ani dophano hamjagwi thangnai. Ani kok to lok kha, tinini bagwi to aswkno, jotono hor kaham.